Tere hommikut, Seer! Tere hommikust! Seer, ma olen palju lugenud teie ajalehe kuulutusi ja ka teie raadioreklaamist tunnen suurt rõõmu. Nagu näete, Seer, olen ma kõva töömees. Teist olen ma kuulnud ainult ja ainult head. Asso! Meie nimed on nii sarnased. Sellega annab Helde Jumal meile märku, mida me peaksime tegema. Minu nimi, Seer, on Wayne Hubler.